Sangpisiko Phangchopi dealer pen government pen nangkepale ason amung do-an tame rat aphan aron ateng pen pi pajirponsi rat atum chodengdun pen aning chepangsampon rintilo. Lasonsi government pen kepathikpon ador ateng pen endunlo. Laso along ke-ongdung ration card kedo abangphu bangphi atum tame apor chipidun pen ingsamjin pensi chodengdun. Bangso ajaime kedengpon along aluhi aman peng pen kachetongdun Sri Krishna Sharma arideng pen ingpuponsi ration card kedo abangphu bangphi atum aphan aning pathedunsi mei pajutpon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.